People acting. People acting. People acting. Isian ja nya udah dah ni kita deh dah setting kamera semua deh. Yo what's up it's your boy Priscilla Welcome back to my channel Selamat hari baru dengan kita semua Seperti yang kita pedak sehari tu Aku vlogging lah Mau aku bergetok okay I just wake up early today First time in history dalam bulan tu aku dah ni tumu Tu saya keluar dalam jam ah, Jam 8 pagi 8 pagi Aku baru dah ni jam 8 pagi And today uh, aku fikir kat vlog lah I just wake up and then let's see What we gonna do for today Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Is that not? I'm just a lonely fucking you. Alright guys, seperti yang kita nemu tu lah tempat yang selalu dipedak kita dalam video kena minyak dapur aku. Sebab itulah benda aku akan makan, aku akan ngirup setiap pagi, setiap lemai, setengah hari, setiap masalah main PKP tu. Saya tahu aku nak nemu kita dah nemu ke tak, tapi aku rasa bisi yang udah nemu lah pasal sandwich. Sandwich, nemu sandwich. So, tu cara aku, cara aku manduk sandwich aku. And aku share ku kita, nemu nanti kita boring makan terdempak kita, cara kita mampu kita akan nunda cara orang bukai nak, kita akan nunda cara aku. Tadi tu aku ngajar kita cara ngagak sandwich version Presley lah. Okay, first kita perlukan bread. Bread nama-nama aja, aku nak bread biasa aja ni tu. Carnation Cake House tu, harga 3 ringgit tu. Tu. And then 2 biji telur. Telur. 2 biji telur. Okay, dua biji telur kita tak perlukan. Then nama-nama tu mayonnaise. Okay, mayonnaise and tu. Tu adalah margarin. Okay, margarin ataupun pelanta seperti kita lah. Tapi aku guna margarin tu lah sebab tu yang bisik kan. Aduh, satu ingredient aku nadai. So, ingredient yang nadainya adalah cheese. Oh, bakal dai mat beli. Why you gotta go? Why you gotta go? I just wanna know. I just wanna know now, now. Try and get known, try and get known. Hope you feel So, dah tahu aku kat ke kedai, saya beli cheese. Cheese, cheese ke segi empatnya. So, ni adalah ingredient rahsia ya. Okay, yang pun mesti bisa. Nanti nadanya yang macam nak ngam bagi aku. So, nak jauh aku beli bak kedai Kintian sama rumah aku je, area rumah aku. Nama, apa dah kita? Terbaik. Just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know. Okay, by the way, itu adalah minuman favoriteku. Okay, ini susu tembikai ataupun melon milk. It's one of my favorite drinks among all of susu pun drink aku minat tu. And then this one tu roti keliak saya kata ataupun roti lama lah. It's like old school pun roti tapi ia sangat-sangat sedap. Bagi aku ia sangat-sangat sedap. So siapa lagi yang sama dengan aku bisi duit favorite tu? Do comment below kita geng. And tu lah yang aku madah tarik. Kita perlu bisi tu. Nanti kita beli cheese yang segi empat begitu. Pasti kita beli yang warna kuning yang bakal tu. Okay. So mulai baru ngai bahan-bahan kita ke perlu bisi tadi. Okay, yang pertama kita perlu bisi bread, 2 biji telur, mayonnaise, margarin atau ke pelanta, cheese, lada telur dengan lada borak. Lastly, pinggai. Nongkeh ya meh. Kita bersama dengan Chef Presley lah. Okay. So mula-mula kita nak ambil bread. So pertama kali kita ambil 2 bread, 2 buku, 2 stick bread. Ini kena buat ya. Okay, 2 bread. Put on ya barito macam tu. Ambil mangkuk. Aku selalu ngambi mangkuk nungka teluk sebab aku enggai iya enti ku da nya bisi utai kerubung teluk nya deh. So pedih deh ke ngambi enti deh deh manduk iya. Okay, pecahkan telur, jangan also. Eh, bisi utai kerubung yang tama. Eh, kita tak nak meti ke kau. Tak tama sida iya. Okay, so first step kita buka api. Ni kita ambil margarine. Nah, satu sudu begitu. Okay, dia letak dalam. Banyak ngena tu. Ngena sudu yang begitu yang uh, namanya kayu empu. Okay. Kayu empu. Just do like that. And then slowkan api kita. Makanya. Kena ambil tempur telur tadi. Pastikan telur kita dari kacau begitu. Okay. Kacau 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 kacau. Yang tu kan. Right. Ingat tips ya, anang let telur kita ya man, man, mansau. Gagak baka scramble eggs. Juga ya baka scramble eggs. Alright. Intinya boleh dengan cabai baru, makanya. Okay. Then slowkan api tadi. Okay, so tengah hai beketuk, baru kita mengkeh cheese. Letakkan cheese. Right, dalamnya. Makanya. Okay, so like kalau cheese-nya lelak lah. Ini kita angkat. Kita kacau kenyang. See that? Tu nampaknya cheese-nya udah udah bukannya ah. Nampak tak? Tapi dah nak kamera tu. Ah. Cheese-nya udah bukannya. Okay. So, udah udah siap. Idea dia adalah anang kalau anang kalau mansau ke depot lauknya. Kagak yang macam you know, setengah masak something like that. Ya, yeah, bread kita sapukan dengan mayonis. Kayaknya oh, mayo tu. Nah kalau mayo ni kita ke mayo ke kurang ke depends ataupun Oh lala tu kan breakfast pula. Paling nyamai guys kita campur dengan wholemeal. Ha, wholemeal sedap. Tu ya, bread biasa aja lah semalam beli bread biasa aja. Okey, dan yang kita nyimpan telur ke dapat panduk kita sadai. Okey, simpan bak setiap 2 gig lah bagi sikok diktok. Ya, eh, makin macam tu lah. Makin, okey, siap dah. Letakkan lada hitam, batasnya letakkan lada putih ya. Okey, yang dah. Then balut baru ngau dimpuk mayonis, tapi namanya dah cukup cukup je. Ha. Dan yang optional nanti kita lagi ka lagi kan keh cheese atas tu, bukan tau keh teratas tu. Pun boleh lah. Tapi aku tu cukup dah. So that's all. There you got. Aku nemu gamal yang kanan tu nyamai bagi kita, tapi kita patut try dulu. Belum cuba belum tahu ni kurang. Okay, detok kita yang air. Teh tu adalah teh tarik original. Okay. Tada, setelah kita empunya tadi, okay, akan pedak beketuk lah. I know it doesn't look really mana ya, tapi you guys should try it. And this is our tea, kopi burrito, and we're gonna watching Netflix over there. Okay, so guys, saya punya aja lah video untuk kali itu. Just kak share kita nama pang aku dari pagi, and then breakfast. Show you how I make my breakfast. Kita boleh medak ke cara aku makan breakfast ku. And dah tu aku akan medak Netflix, okay, sambil aku makan-makan chill-chill, just have my own time. Nak patutnya pun kak rakam kan nak, nak perlu aku rakamnya. Lain hari lah aku rakam untuk kita, okay. So yeah, that's all video for today. See you guys in the next video. Bye bye. Aku mai cara nyamai agak video tu sudah ya. Hari tadi kita kan makan kelapa. Ni kan ngadu ke kamera, kita ngadu kamera kita. Ni ngerakam ya lagi. Kembali sudah sudah medak video nak lama je sekejap je sudah medaknya. Lagi dia atau terepek. Sorry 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 sorry. Bye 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 bye. Sorry sorry sorry.